Halo guys, halo. Selamat pagi, kita akan melakukan perjalanan ke Kupang. Bye. Video. Halo guys. Halo. Capek sudah ya, terlalu antri guys. Antri sudah guys. Jangan lupa masker. Setelah menunggu hampir berapa jam ini Gerel? Berapa jam sudah kita tunggu? 6 jam. 6 jam baru bisa naik. Oke. Naik sudah. Siapa itu? Iya. Apa tadi dia 8 8 deh. Iya. Delapan D, 8E. Oh sama-sama terang ini D. Yang ada huruf E. B8. Terima kasih Tuhan masih bisa kejar darat. Aduh, tadi seperti aduh Tuhan, saya punya kaki sampai sekarang gemetaran sudah. Apa?